सोमदन कमदौरे तोंबीना फैगाक फैना लेपली मयामदुना वानाबदी ngamdre माना लाइटिन की मरमदा करिसु खंगब नते हेनरी खोइना तौ हाइबदु खक्तमक तौबनी मयामदुना मखोइना कोइसिनदुना थम्मीबा दुगा सेतुना चादोइगी तौरकपदगी शांति सुमपुरोइबु येंब ngamdre इमुंगदा चंगलाओ नत्रदि यारोये इमुंगसिदा चंगलाओ तोंबी माना पाइरमिबा इसिंगकोंदु मखादा लंगथोमगा इमुंगदा चेंसिलक्के तौबदा अमुक तुसिनख्रे शांतिना चंगसिलागा चिंखटके तौरिङै खंगहौदना लाउ खोंदुना फत्रवा मयामदु चंगसिलक्ले तोंबी याम थुना मखोय अनि की अकोइवादुदा लैरिबा लाइटिन चंगदनावादु कोइसिलगा लैख्रे मयामदुना पाइसिलागा अकोइवादुदा सेतुना चादोगी तौरी अदुबु चंगसिनबदि करिमता ngamde खितंग हेक चेनगे हेक तौबगा तोंबीना हेना कोइसिले शांति कप्पगा करी मतौनो तहुरिसिबो इबुंगो खोइदि कयम वालिबा जानो मोइबो हौजिक लाकदबा खंगदेने ngaside aikoisi thajadre asi yona tawriba mayam sida chindung inba indaba haina aikoise leikiga dawribra mayam khoisu tawpham amata khangdana leiri imungdana thembi du asiba mi amagum taaduna dumak leiribani somdasu adumangai Johnny ga James kadu tomalna karikumba phattaba ma tawnava haina kanna khonakre mamit udrava tanglaba Johnny na ngauduna laure James su magi haijava mahai sizinarga yam kanna tomalna fajinduna thammiba makhoibu lauthoknaba tawi mamit uina karigumba ama magi phurit khawdagi lauthorei aduga machin mayada mantra sonava thangalakpada khanghaudana tomalna karigumba amana langakpada makhada takhi James mamit chupangba yadavana phibamasi lugadawri Johnny Henry kaida laikre mabu kaukse asi hairaga hanjin Henry bu kaurei adubu madi imungda gyan ngauna leivna maram oiraga karigumba paukhum amata pirakte amuk yumda chenkhra jala khangnidana ma aina kedogiyo James na chelamoy masu karigumba kharada panglaga leiramgani hojik nangi bot machadu kawo ngasai dai ni aina kaurse laktre mangak tu karigumba ma tawbra khangde masadu wabugum makhol tai tomal noklaga ganagumba amata aigi langdagi nathokpa ngamoi haiba asi noi khangdraba male nakhoigi but breath singsu aina loina fajinkhre aduga Henry su aigi khutta takre hojik aina nakhoibu matup kaknabagi damak puja tawri ngasigi numitta mi taret aina kakaga hatkani aina amam angan sinaramdaigi matam maduda soidana kakaga hatkani wahi adu tavda Johnny pakhatna kakni haide James nang maiba natro ai kalo James su sidabu kadai dagi amaiba bino phibam lure kare maiba oirga kem chaitaba mini hena haiba nang mikithi James su sauningna nang su amaiba amani ne adudi nang su ibu kalo darang Johnny kappaga aisha aigi but machadu puraga athapu khungang amada chatlamadi kaya amanungai ni se sumaina awab kaya thengnaramoy ko oh mai sai nang bu kadai da lege ai yam ware ai bu lautho lao tongsang du mafam amada phattava tawduna leirambadagi Johnny na kaurakwa du nason pikna tarare sede akhoi tharling macha na tro mayam ai halamage ko nakhoi lehu kho hey kaino nang angam bana chera bijani magi athang indi haiduna tongsang du karisuta dana adumak chelai imungdana Henry du adumak gyan ngaurga taduna leiringai tanja adumak tadani manglan gi ipak tuda magi khujeng paiduna sum chingsile Henry masadu apunava amagi maikaida adumak chatli mana lepnava khamnava yam kanna khonai adubu ngamdre mana wangang navasu kanna tawe adu machindu kathokpa phawwa ngamdana phajinduna laikre adu ubda Henry makhutna maduna machindu pairuvadadi I ngakta ngaire aduga magi machindu su phocinduna leirami Henry masadu pakhatna leiri magi khutta pairiva dudai namdana nanthoi mi adu mana inthokpadadi kanamta oiramdre thembi oiduna leirami ngasaidagi mabu jingliva si Henry ngakna thembi de yanglei adubu thembi tamthiva saklon amada khakna noglei adu ubada Henry ngakpana kham thengkhre machindasu wangang bayada Henry anava chainaga amata khangdana pholebadu
namfuda segaiduna lauthoi hena chaina phangwadagi Henry masadu sontharakuna makhada phamthare amuksu thembi de yenglaga tapna thembi karino ngasi aina uriba nang sakta masibo tasengna mangla natraka taibangla ai amata gyan tadre lao ai ga loinana chatlase thembi karisu tade ingchai tambi amagumna khangna kanna noktuna leidi tanja dumaktadani athapa mafam amadagi khonjel amada Henry bu tattana kaurei karino haina amuksu munna tasile oja ai sida lei oja ai bu mafam sidagi amukta lauthokpiyo ai yam wari oja Henry masadu swai lawe matam kuina tarudrava urudrava matungda Pictrugi khonjel tarakpada Henry mamai leirka Pictruna athapada kauriba duda chatke haina khong thanglakpaga thembi yam hauna kappaga laurei ta Henry ai sida lei nang ai bu thadoga chatke haina khalabra lao ai gi inakta Henry thembi da mukyeng Pictruda mukyeng duna taurei ma karambada hana chattoino haiva haifam khangdre ngasaidagi athapada kauramba Pictrugi khonjel adu sum naksilakpagum taurakli leichin thaduna leramba maikaidu tapna sengdorei Pictrudu karigumba amada lepaga leiri magi akoiba dudana mahu puba lin kayana chiktoigi taure oja aibu mafam sidagi amukta lauthokpiyo ayam kire thembi su kaplaga ta Henry ai nang budiam nuksikhibane laibak thibi aibu mirai rage khalabra hojiksu nangi nuksiba machet amata maying tadiye Henry ne yanglakpada thembi gi leifam aduna fajarava hipa leipal kayana ningchijana satuna leiri aduga Pictruna leiri vadudana mahu pubalinna koisilaga leiri ani sida karambada changadoino haibama ngaure Pictrugi manakta changi hek towwa khudingi thembi na kap lauduna makhoi ani gi haukrava tangkak kayabu puthokuna mabu sumnaba yam kan khonai ani duna lak tuna kowda Henry du tawpham khangdra ta Henry oja ai bulo bulao ta Henry ai yam wari oja yare lepo nakhoi anina aigi wakhal loksing amata thokandavane nakhoi animak aigi mangda amata lepano thembi gi awawa nungaitaba sakphamna Henry bu warowna yengli Pictru su mage akiva saktamna Henry bu kaubugum tawrakle handakti Henry mamittu yam chena usinkre ma ngaihaktang wakhal khali ani dusu langthaknei masa singdo Henry mamitu pangthoraga thembi gi maikaita onsilaga makhong thangba horei adu ubda thembi aduki matik harauje adubu Pictrudi ningamdana warowna Henry bu solai oja asi hairaga mahupu balin sing adugi manakta changsili thembi na harawna Henry bu ngaidi adubu Henry chalamba adu chaplepaga thembi nangai warogano aina nangbu nungsiravasu kaningavasu handak mapok simagide nangi nating pangwa adumak ai ngamaroi adubu ai nangi lamandi soidana singlakke asi hairaga Pictru romda mamaidu onsili wahi singdu tabada thembi mana ningjaramba sagatjaramba asa pumnamak kaikre mitludagi pirang sinthana Henry warowna yenglai ai kini haibada kana su leiti haiduna ai bu mirai bibane mane ai dilamja sarani ngasi gi malem sida ai gi hingpham leiti pumnamak tatne namthakne ai bu nakhoina hena awaba piba khaktane adubu pumnamak kauthoktuna nangbu ujaba mikuptuda khanki phauki aigi punsise mangal amadi phaurakpagum adubu ngasidi thembi thamoi sokna kapli Henry masadu khangbungamda mapi sinthare adubu magi khongthangdu adumak thangdu chali thembi pakhatna kana laure ta Henry aigi thawai amuk kanbiyo makhoin aibu lawbu lakle leidiva mafamadu thak nikpagum tawrakle Pictru su mahu puwa linsingduna sum chiktoigi tawi Henry animaktu khanfam khangda amatta yengtana Henry Pictru gi manaktamna chongsilai aduga magi khudang du pairaga khangching thoi hojikta leiriva mitrangi sangsara du mikuptuda mangki Henry longna phuk hogulai masadu humang oro tai pakhatpana ngasaidagi manglanna fajinduna thamluwa masadu taibang phawrakle hojik man uriba mayam adu karino haina mangduna leiri
somdasu Johnny khoibu masaduda kari kari chaisinduna tomalna thau taunaba tawri mapaldana tongsangdu tumina lummaga leiri Hais sede changsilaba yaroi kamai tongni da Johnny se amuk hat kidana ne aikhoi gi angamba se yam sathi bani tamnarage tongsang tin mathaktuda makhongdu thin thinduna chali makhol du tavda tomal ngakna kanano aina makhogi thawai pumnamak phajin khrabani aduga kamdawna tongsangdu makhongdu thin thinduna leiri mana su pangaba jala kemtaga hek haide amuka chongge asi hairaga phallauna chongi lamket pi kanano ngasiri aigi khutta chairak phangani haujimak aigi mangda thoklo tongsangdu tomalgi mamangda lepi aduga angamba hey tongsang karino nang tawrise angamba mahakpu thado natrabadi aina makatana akanba khongjang changsilakani but kaya khumjilaga ma haibadi mase aike nupane nupa da Johnny se Johnny harauna mai sai hujikti ai kanamata akiba mata leitre nang laavani na don't worry maida tomal sauna tongsangbu chairak pirage haina khankhre magi ising singduna tongsangda chaibada mikuptuda chaina fangna tongsang makhada ona thoina kaptuna lauri somda mukta Henry gya lakpaduda momon noglai hujikti aigi changyeng mai pak ledana Henry su karino haina mukta ding lei nang aiga loina na chalase haujimak tawgadaba thabak yam lei ai bu chatpa asi hairaga nakanda leiriva karigumba amana Henry da thadugi tawre adubu Henry na mukta gi makhutuda ta 5 mabu yam laina maithiba piduna Henry magi asau mayamduna karigumba amatta khanthaba tawdana nakanda leiramwa khujai amana pop thomduna muktabu hatnaba tawre somda tomal tawriba thabaktu thadoga masadu pakhanna yangle amuksu yam kanna tamthiba maongda laurei mabu hatkano khonjel atuda ngasaidagi amamba mitrangda leiramwa Johnny James hanagum urei makhoisu ngakna karino haina tawrakle tomal hingchai tamba onkre sangadudagi saklon amada chenthokhi Henry di mana muktabu hatkai halaga gyan laktuna hojik mana tawriba si karino haina yangle mukta sining chitna khap khap nikaga Henry da karigumba wahi khara haina buki yangle adu de Henry pakhatna muktabu chingkhatna batawi nate nate ai gyan taudre nangi na tho yam wali hojik nang siba yadi mukta momonok laga aibu phattabugi sangsar sidagi puthok pibagi nangbu thagale adu hojikti pumnamak lore asengbu saktam uba phanglani asi hairaga mabu thomduna hatpa khujaidu khuthilai Henry na kari haivno hanglingaida mukta adumak taibangpal thadoktuna chatkre laura lauraga chelakpagi khonjelu tavda Henry du pakhatna chenthoi mambanina tomalna ngauduna laurga changlakpa adu ubda Henry leisilaga le tomal masadu tawphum khangda angauba magum kanna kanna law khongduna leiri hanaga manadaba maongda tamthiba saktam amada onkre Henry su prap chenthorei adubu ngasaidagi gyan tadana lehorava mi singsu hanagi punsina gyan taduna lerami pumnamak ahongba leire haiba asi makhoisu khangle nahan makhai mana anam aha chuhanduna fajinduna thamkiwa khunja kayadu hau tawduna lakli makhutta maira kaya paiduna mukta khoibu halagi haina James na amadu puthoktrabuna mane hojik maru orise manatana kanamtana khangbu ngamoye Henry yamatha sana mahakto aikhoi myam thadoga chatkre wahid tavda James makok paire hojikti makhoina karisu thingba ngamaroi haiba asi khangle James matha sana nang torsi yam soirini pa mabu hatba sungya yade aikhoina ma hatlubana maram oiraga manungi aronbasu amatta khangaroi adugi mathakta tomal hanagum miyoi fadawna leiraroi hojikti tamthiraba saklon amada leikrani hingchai tamba midi mi oirasu fattaba tamthiba butpre tawna aisu soikhibani kari tawgadoino haiba tawpham khangdabagi natradi aina mabu themnabu khotnabada aigi thawai oina manggadobagi maong leirakpadaini nipa
ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯈꯪꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯑꯅꯝ ꯑꯍꯥ ꯆꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯁꯤꯔꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯛꯏꯕ ꯃꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯔꯩ ꯑꯔꯩꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯛꯏ ꯖꯦꯝꯁ ꯈꯣꯏ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯈꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯥꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯤꯕꯝ ꯆꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯈꯥꯝꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯌꯨꯝꯒꯗꯨ ꯃꯩꯅ ꯒ꯭ꯔꯪ ꯒ꯭ꯔꯪ ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯂꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯇꯤꯡꯈꯠꯇꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯀꯥꯏ ꯀꯥꯏꯔꯒ ꯆꯦꯟꯅꯩ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯕꯤꯔꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯊꯔꯤꯈꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯍꯦꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯆꯠꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯒ ꯂꯥꯛꯏ ꯖꯦꯝꯁ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯔꯝꯃꯗ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯔꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯝꯕꯤꯅꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯁꯨ ꯃꯩꯅ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯔꯁꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯈꯔ ꯊꯝꯂꯝꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯨꯝꯕꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯤꯔꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇꯗꯤ ꯐꯪꯉꯣꯏ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯐꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯉꯥꯟꯒꯗꯧꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯣꯔꯣꯛꯇ ꯀꯩꯗ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯆꯥꯅꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯃꯤ ꯀꯞꯄ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯟꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯥꯊꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯨꯠ ꯅꯨꯡꯁꯥꯅꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ ꯊꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯗꯀꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯈꯣꯏꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯕꯣ ꯐꯠꯇꯦꯗꯀꯣ ꯂꯥꯏ ꯃꯥꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯧꯔꯤꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯕ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯊꯥꯡꯂꯝꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯅꯤꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ ꯖꯣꯅꯤ ꯈꯣꯏ ꯖꯦꯝꯁ ꯈꯣꯏꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯔꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯗ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗꯅꯤꯕ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯀꯞꯈꯤ ꯋꯥꯈꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯌꯥꯗꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥꯁꯦ ꯄꯤꯕ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯁꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯒꯦꯅ ꯈꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯍꯦꯟꯔꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯔꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯇꯞꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯗꯁꯨ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯗ ꯑꯃꯗꯁꯨ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯄꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯉꯛꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯆꯤꯡꯅꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯕꯨꯠꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯦꯡꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯥꯛꯇꯅ ꯇꯝꯂꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯉꯛꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯀꯤꯅ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯒ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯀꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯄꯒ ꯂꯥꯎꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯇꯥ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯒꯗꯧꯒꯤ ꯍꯥꯠꯇꯣꯏꯒꯤ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯐꯨꯠ ꯄ꯭ꯔꯦꯠ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯪꯗꯅ ꯍꯨꯝꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯀꯞꯄꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯣꯟꯊꯔꯒ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ ꯐꯤꯕꯝ ꯆꯥꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯂꯪꯊꯣꯛꯑꯒ ꯃꯔꯩ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯑꯒ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯀꯌꯥꯁꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯔꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ
ꯊꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫